Katiku lisan malampaui bateh dalam bicara. Maaf tak pinta nan pertama. Jikonyo hati pernah tak sambilu dia kata-kata. Maaf pun tak pinta untuk nan kedua. Mungkin hanya maaf baulang maaf nan di pintu. Untuk segala nan sempat tak kileh di ujung mata. Baribu haroknya hati kita kan basui sok mau ulang cerita. Katiku galak malah pesanju di ranah bundu. Saling barangkulan juaya seratu bundu. Mahangean batin dan lah lamun dak bata tak muku.